Maasai Channel, tenebo mateshet olosho lang. Emuku etito, are, uni, ometabaiki ile. Oi, sidai ena lang enajipai ake, nataponarie duo Enkai ormarei lino. Kindurrurra tenaa iyie naitutumo yiok, mekure duo kijo enkerai ai kijo enkitok. Torikinoi enkarna kasipai naji enkineai, kake ijokini tumukurrunye duo olashe. Naa teneyieri olopia lemetii esukari, milipu enkutuk amu iyie naikash naata ilo. Kebaiki naa ormarei lang taata rinepuayie, nememirieki esukari peyie elai kule. Nemetumi sii esiai nagol ekishoming'i, metaa ijo mayiemi ambili tenetumi. Naa tenesheta enkitok endaa mishetayie, miriamaki motonyi korkeek akwet. Eting'iria ng'utunyi peyie etii naa natii. Ore papa ina naa papa lino nejia etiu. Ebaiki naa nkishu inonok eenyu enkang inyi, pee iyamakinye olalashe lino enkitok. Keji meramatisho ena kiyiok kiba nkishu. Torripo enkutuk ino niramatisho. Mee nkapurani ing'uiki nkishu metalepo. Minteleki nkejek osofa aing'or isimui. Ore irkuo lorpidilai enaisuj openy. Ore nkishu ntuluro Nkai kintaki irmasher. Nidia ng'utunyi nashomo irkeek lenyena. Shomo siyie ele enkitok ina nilo. Eketoiki oloshoro nkikombeni enkaji inyi. Amu etaliatua erishata mitii ina ang. Nena ng'utunyi nailokita onelotu ang. Ayier irmandasini peyie etumie enkurma. Nemir irkeek, nemir inkurt osokoni. Ejo apa peyie aibulu abaiki entemet. Eng'iriata ake, eng'iriata. Wenkutuk sidai tenintobiraki olorere. Eng'iriata ake, eng'iriata. Wenkutuk sidai tenintobiraki olorere. Entiaki nkituak moruak nejia. Metaa naenyitai torkuak nepal ormarenke. Nemeeku rindiki emerai. Nchoo eiteng'enisho nena sidain. Neiteng'eni sii isiankiki metonyorra moruak lenye o nkera enye. Neeku ng'eni neisosion neramatisho. Ematoomon. Papa lai oishu naa Enkai tenkarna e Yesu. Kitii ena olong ele marei, itutumo iyiook inkera ang Enkai, nikijoki iyie ashe tenkaraki ena sikar nabanji ninchoo iyiook Olaitoriani. Tang'amai enkisisa we nkanyit, we nkitoo, amu iyie Enkai oitasho pee etaasate kuna pookin Enkai. Papa lai Enkai kitejo ashe sii etang'amuaki iyiook ele marei le nkang Enkitao tiatua ena anasa. Kincho iyie enkanyit Enkai, nikincho iyie enkisisa amu ira Enkai. Papa lai ore tenkaraki ena natii dukuya iyiook Enkai, kintoomono enkitoo ino. Paa ore te pooki rorei likiro, te pooki bae nikias, nikias pooki tiabori eoriata ino. Kitejo ashe Enkerai Enkai. Iyie Enkai olaiterunoni naa iyie olaitabayaroni le pooki toki. Kintoomono iyie tena saa kinteru. Enikibaya enkiting'oto sidai, nikincho iyie enkisisa we nkanyit nikirrep enkarna ino. Naa tenkarna Enkai Papa, o enoinoti, o enoltau sinyati atoomono. Esaai. Taa pee kintirring'a, pee kintanap kuna kera. Naa kajo kincho Enkai enashe tenkaraki ele kekun oishoo iyiook Enkai tenkaraki esiai e kuna kera ang'. Neeku ajo naaji sidai pee kiya erishata pee kintanap kuna kera. Alai ai, iyie taa apa natadua ele murrani amu itu apa iyiook kidol. Amu meyieu naa ore itadua naa nilo naa duo aibung' enkang' apa nilo. Shomo mbung'a. Iyie nabayie too ntoyie ele marei. Eitu aikata kitum enkalano too ntoyie nai nele marei. Nimbung'a enkang', niyieu nenkang' utano nilo papa lino, nelde olpayian lino, milo apik enkang' egelari. Noto ramata mayiolo ajo mada kake ore oshi ena pukunoto taata e kuna kera, elo enkerai aa ng'en tenkang' emenye, ore ake pee elo duo apa enelo, nelo ajo sinanu piilo ayiolou alo akogong'u. Ewa ena ng'eno ake taata niata tenaang' naa ewa ilo toilo sidai lenkanyit, ewa ina ang'. Ore aya, itumito masaa ajo sinanu piilo ayiolou, kimputakaki masaa. Ketoning'oki taata orkuak laa enelo enkerai eeta ena masai apa enkang' emenye, nelo aaku olarrabal tidiang'. Mibung'ieki enkobo peeokie enkae kerai shai, nemibung'ieki nyoo entoki apa akeyie naawa, amu atoning'o naarri kunda olong'i enaji etejo enkaputani eyier emoti netameeta enkaji, neyiolo ajo wuui, omeshomoki ainyang'u enkae moti mekure eyieu ina. Lemaasai miong'oki taata duo ina toki? Amu ore ena toki taa taata nanotoki, kirutito doi iyiook aajo enapuo nkera aarie nkang'itie apa naapuo. Amu elo awuasai amu eya nkishu tenaang', neya kulie malin, neeku mekure elo aitambua enkang' apa naishooki amu enikoji ade aikosia ormoruo, neidim atoorota tesaa amu mekure apa eeta entoki naatayie osina. Milo ake alo aas ina tukul amu enkoki. Noto ramata enkang'. Ooh enchom entang'amu enkerai. Noto tang'amu enaa enino amu ore taata ekejo naaji alang ena kerai inapa intoiwuo iyie ninchooyie, etaa taa ena enino najo alang nena. Nitayu tayiolo niyiolo sii papa lino. Paa kormoruo naa sii aitoki aitanaut laa iyie nategelaka keon. Kake amu ipuo aarie enkang', enchoo piipuopuo aaku etaa inotote duo enyorra naleng', nipuopuo aarie enkang' ina narra nipuopuo aiturraa intoiwuo amu egol. Entayiolo sii entoki naji nkishu. Neeku ajo sinanu piilo ayiolou emoti ake ilo alo aiken ayiolou, niinken inkoboi intokitin naaku irkarash isujita, kake miyiolou ajo sinanu enkiteng' natii boo nimiyiolou enkine. Ninya likae tau, erisiu ake aa kenkiteng' oltung'ani. Metaa ajo taa nai nanu, neolo kulo loo papa lino amu loo papa lino pookin, amu neolo ajo sinanu piilo ayiolou Lukumai olulung'a tene, nebaiki netaa iyiolou ake pookin, neolo Ormolelia olulung'a tene, etaa taa toi taata ejoitoi, kinoto entito nikinchooitie taata amu mikibayie nikinotokinote aikata kulo pookin. Nno naa nkerai ai, nno duo mbung'a enkang'. Aitanap sii intae enkang' ormurrani. Enelo neeku ajo sinanu piilo alo ayiolou, eya netumi isiatin musaadani. Nchoo entoki netaa itadua ning'uraki musaada kake iyie ing'uraki, nikiretokinye neretoki taa olosho. Amu enaing'or ena kerai najo eteng'ena. Etaa naaji enetum ajo sinanu piilo ayiolou, ewuei nelo ajo sinanu piilo ayiolou aasishore, kake iyie taa olonyorraki enaa iyie oing'uraki, ning'uraa ine wuei. Metaa ino taa entito ai, ewa ena anyit ake taata niata tene, ntabaiki ina ang' ajo sinanu piilo ayiolou amu atodol ajo kinchooitie apa iyie. Iyiolo ntoyie ena ang' amu kumok. Meeta aikata nintadua eponu atoni te kulo tiren intae akwatikwatu. Itaanikita yeyio lino nirara mbiasharani. Mayieu ore kila saa neeku itii ake embata ena tasat akwatikwatu ajo sinanu piilo ayiolou ena ang'. Taasisho tenkang' ino, niretokinono ajo sinanu piilo ayiolou mutanana kake maekure ake ira ena ang', itaa eneidia ang'. Kake osotua lino ake enkang' enaa apake pee kitoiutuo. Metaa ina taa nanu aitabaiki ororei, nchoo emasaai pookin niata, Nnoto tang'arie Ilmaasai ajo sii nanu piilo ayiolou. Milo aiko enaa ina najo oi emoti oo nkishu e papa, enkang' e papa. Mekure ayieu. Jo meshomoki ainyang'aki enkae. Ji tosokoni. Manyoo duo sii ina. Ilewa lemetii ina ang'. Menare ake eeta enikunaki ilo rrekie. Milo ake aiko nejia. Ee, neeku taa ajo, mama ai, ena ito, nkaaki eitu aikata idol iyiook, nikietuo taata iyiook aaponu aitodol iyie keon, piiyiolou ake nkoshoke ai amu eidipa nkakuyiaa. Tanyio shomo mbung'a enkang' enaa enikitiakaki, ntayu enkanyit amu pooki pee eng'amuni iyiook tina ang' tenilo apik ina ang' enkanyit. Tayiolo enaa putani ang' shomo tanyara naleleng pee enyorru iyiook, naa pee king'uraa enaa kejito ena toi, amu enilo anyorru neji tukul nenyorru iyiook. Tanyara tukul, tanyua taretoki peyie mepuku ake ena siai ekuna olong'i nikidolta netaa tenelo enkerai, ake elo arisioree ilo tung'ani otii ina ang'. Metaa midol ina tasat ajo kitoiwuo, nemidol ele tasat kitok ajo kitoiwuo elde murrani. Tanyua nkoshoke ai peyie ilo aaku enopeny enkang' amu itadua taa ajo ore ena ang' naa nikitoiutuo, eitu aikata idol empaash natapaashate naa kaa kenyarr oshi. Shomo siiyie tanyara. Enkanyit taa Enkai tukul, nilo aitayu amu kintanapaki naaji intokitin are, orpayian lino o nkishu. Shomo tanyara amu pookin entito enanyorr enkiteng'. Paa enetii oshi naiba ina ang', shomo tijita rangi tukul enena, metaa iyie ake ing'oritai. Amu pooki peyie kipuo aadol ena ang' tukul, enilo aramatisho, ninyorru pooki tung'ani otii ina ang'. Metaa shomo tanyara ina koko tukul, nilo anyorru orpayian kitok. Hoo naa elde apa laa ntae naanotote, maekintoki ake ayalaki iyie ajoki shomo naa tanyara tukul. Mbung'a pee mekueniyieki ninye ntae ajo nang'ole toi, nang'ole etanyara taa openy nitoki aaku ninche kuna naibainote. Shomo Nkai ai tanyara tukul enaa ina. Amu elo aitakuenisho ake amu aata naarri rahi, o enaikuna inji, ajo intoning'o naarri enkerai naing'uning'un enkop tenkang' ai. Ijo ore eitu epuo nkolong'i, nelo olapa tung'ani duo laa ninye apa oshomo atua aitikiny iyiook, nelo alo aar torkuma. Metaa eitoki enda alotu eruko osargeta, naa orkuma taa eararie, mee ng'udi inye. Ai naing'asia neeku ajoki ore enkerai, ai maitu taata ijo nkoshoke ai atiaki mikirowuajaki amu, amaa sii enaa iyie natanyarra openy, nikikinye tukul metaa etaa ninye inyorr alang nanu. Neeku metaa ajo taa nanu naitabaiki papa lai. Enchom entonyok duo embelekenya ele rangi linyi. Entonyok ena toi entasat tanyuaa tukul tijito. Amu enkang naa taa apa ilmaasai eewuo esir. Naa teneitu ninye isir pee kitanyarra apa entito nipuopuo. Ama naa mbung'a peyie mintoki ake alo aitayu ina nai naitayu ilo. Amu eewuo naarri ilo metaa mekure etaa ekiapata aitoki aibung'aki enapa yito, naa olarrabal. Ore toi piibololo, eemiho ake iltasati ootoiutuo intae neemiho irkuyiaani lijo kulo, meeri nkang'itie eitu aikata ining oltung'ani etarakita enchata nagol. Ninche oshi itanapihoi. Shomo tapala ina shata nagol. Taara taa oltung'ani lino tenchipishipi olkekun oitarruoyie, naleng ushauri toi neisho oltung'ani oltung'ani lenye. Mee enchata taake nayiolo atara oltung'ani. Ear enkutuk, nintapal intorrok tenkutuk. Shomo sii tayiolo enaang'. Tanyara enaang' tukul netaa, eetuo amu eya toi nilotu apalasakino enkae ang', nipalasakinoki mbae. Ena taata kitiakaki mikiyieu iyie. Neeku, ena taata kiaritae amu ira shomo naa apa alo asir enkerai neitu isir enkang'. Neeku ore naa ina, shomo tanyara enkutuk ai enkang', shomo siiyie tadamu enaang' naleng, pee miaku ake oltung'ani lijo ore maawa neme enchata apa kilo aisho entito naatanyarra, neeku midalta enaang'. Amu ntayu enkanyit tukul, nintayu taa toi pokirare enaboisho amu ilewa taa oshi oitobirr inkang'itie, metaa ake ejito taa oshi ilewa intokitin kumok. Nilo apal kining'ining' amu ore metabaiki ake ore ake piintabaya, nikilo ena koko ajoki ore taa ena yito, Ilo too ake neas enaje, neas enaje. Ematapal ina amu meramat enkang'. Pee milo ake aning nkutukie ooltung'anak. Shomo tadua oltung'ani lino openy, kosa naitai, mailo aning. Ekelo oltung'ani adol entoki nataasa enkerai ino, nirorie tenkutuk ajoki, atadua ena o ena, nemayieu. Niutaki esidai, amu ina eramatata. Mee enchata ake naramatisho, nemeramatisho enkutuk oltung'ani. Amu taata ore piilo aning ormurrani liboitare nejo, nilo doi ninye ming'uraa ninye enkiteng' niata pii, mepuku ninye tiaji. Neme enkutuk ina, meramatishoreki enkutuk e likae tung'ani. Enino ake. Metaa shomo taramata sira amu mikiata kulie, mikiata kulie. Shomo ntonyora enkang' amu teninyorru taa ena kerai, naa lasima peyie iliki ajoki taasaki yeyio. Nijoki sii ninye entasat taramata enkerai. Amu iyie naatoi duo oltung'ani naa ajo sii nanu oing'orita ele orere, amu ming'or papa lino nijo eton aa kiti, eishirita ake sii ninye oisotok. Neeku, shomo taramata enkang' amu etaa iyie intae toki ing'orita. Misis Enkai. Ore taa maakure nanu aata nkumok najo amu eidipa toi Lankakui, kake ajoki nanu entito, shomo mbung'a orpayian lino, nilo aibung' ina ang' pookin apa nitegelua. Ore naa sii ele murrani naa iyie nategelua openy, metii oltung'ani likitarakaniki irkok iyie. Nchoo naa kintoki aning embae naji iyie naigila alo aijeuko aany, amu torrono naa amu ore iyiook king'amu iyie. Metaa shomo mbung'a orpayian lino ang' pookin pee kitumoki aibung'a sii iyiook iyie nikinyorru iyie, tenilo aibung' ina ang' apa nitegelua. Ayieu najoki intae encham taaduo entapal enoshi toki naji kejito oshi oldirika naji nyoo? Oltarin. Amu etaa nikitaduayie ele murrani oltarin, ore taisere nintoki alo adol olikae. Mekure taa kiyieu iyiook olikae lilo alo adol tidia matua ele, amu ele naa apa itegelaka iyiook. Stephen, nena entito nitusujua apa nikinchoo iyie. Ayieu najoki shomo mbung'a enkerai, amu ore piinepu ena kerai nitadua ajo, amu itadua naa toi amu keisidai, sidai ormua naa sidai toi ake eitashe, naa sidai ake tabia amu maa kitishilishe naa toi apa, amu ira ake siyie obotor tolnyankole tenimutu apa enkiama anta apa indipa aemisho. Itishilishe naa apa oeu tadua ena. Shomo naa tapala oltarin amu etaa naa iyieu apa nikincho iyie entito. Encham duo entapal oltarin entoomon Enkai peyie imbung'ang'a, nishetisheti enkang' inyi. Kake mee pee ipuopuo sii aibung'a pokira ninang'ang'a intoiwuo. Ayieu najoki intae encham embung'a intoiwuo inyi amu pookin taata peetii emayianata erishata intae, tenimbung'umbung'u intoiwuo inyi. Naa pookin sii iyiook pee kining'u intae ele marei lentito, tening'as aibung' lelo tung'anak. Naa najoki nkakuyia entang'amu entito, amu kinchoo intae, entang'amu, encham duo entayiolo entejo kira osotua. Misis Enkai. Nkalayie. Tapala taa irkiyo amu meeku irkiyo. Ore tenakata nji, ore taa ele murrani apa aitadua, aitadua amu ainyorr. Ore naa tenakata nji, tapala irkiyo shomo mbung'a enkang' nikinchooki. Amu pookin peenyorru iyiook enkang' Ole Nkitau, tenilo aaku enopeny ina ang' nilo anyorru. Shomo ntau enkanyit. Amu pooki ake entoki naret oltung'ani, naa enkanyit. Shomo ntau enkanyit tentoiwuoi ino. Ntau tenkaputani ino, nintau tolaputa lino. Tenikimpoti, ntau ake oloshi toilo lino. Amu sidai tenintau oltoilo, sidai tenintau enkanyit tenkang' nikinchooki. Ore taa enkae, shomo milo aaku enkitok naa pookin ake entoki naing'or naa emoti ake. Pookin ake oltung'ani olonyor ake enkiteng'. Shomo nkena enkiteng' ajo oltau liare ilo tung'ani. Mailo aton aaku orkarasha ake imariri, nilo aaku nkoboi ake ijo ena sidai, amu mikining'uno taa iyiook inakata. Pookin paa aning'ore tenilo aibung' enkiteng' amu ore oshi enkiteng' naa oltau loltung'ani. Naa pookin paatumoki akuatu ina ang', atadua ajo etii nkishon ang' Ole Nkitau. Amaa taisere enimimbung' enkiteng' metaa kalotu ake motiok ake imatirita, kainyoo alotu aing'oru? Maalotu nanu. Shomo naa ntau enkanyit. Shomo toning'o enkaputani ino. Shomo toning'o olaputa lino. Shomo mbung'a olmorio lino. enaa enaitadua ntae Enkai amu Enkai naitutumo ntae, metii oltung'ani oitutumo ntae. Ore ake pee idou tenkohoki ai, naa ele tung'ani apa kimpangaka Enkai. Shomo naa mbung'a olayioni le Nkitao, nilo apal entoki nintoki aimaririe likae tung'ani, amu ele apa itadua naa ninye kitishilaka Enkai. Shomo naa mbung'a ormoruo lino, shomo tayiolo ajo ibung'ie ormoruo nepiki enkanyit. Tenikincho ormoruo amri, tijing'a, amu etaa ninye apa kitadua, kitegelaka Enkai. Mintoki aata entoki naa kijo ake ena kaas, enijo nikiwosh nkiyiaa aitadar naa esidai. Shomo tayiolo amu itadua ntoyie ainei ajo meponiponu oshi enaang'. Naa meponu toi, nemayieu sinanu orkitonu loo ntoyie, mayieu. Tenelotu entito naa nanu naisho ilo rorei, netumoki menye atijing'a, netumoki olayioni lai atijing'a. Amu mayieu empeepee naa lapurrak. Shomo naa tayiolo Enkai nikinchooki mbung'a. Kerai ai ena? Ena. Shomo mbung'a entito ai amu nena nikintarasakita iyie. Shomo tonyora anaa enoshi niata tiang'. Amu enidupa, naa ena ilo anyorru alang eniata oshi tenkang' ino. Amu ena nikintaikia enkang'. Mekure taa toi aa sapuk enikiro kake kipa naa nkutitik. Naa ke aisho nanu kuna kera ainei enashe pokirare naanotote, amu metii toi enitu itau enkanyit. Amu enotoki taa oshi taata esiai e kuna kera, naa enenata ng'ole enotote kuna kera, nenata itu itau enkanyit, nenata eshomoita ake duo aitaa enkiama enosero metaa kitokini aaponu aashuku. Kake ishoo iyiook enkanyit amu ore elde loolewa neting'iria, neting'iria nanare entito, amu etuo aanya osirua tesidai. Eme enikijoki ninye ashe Enkai, nikidolta oshi taata enikunita iltung'anak enkiama, ajo etaa kedumuni inkera nitooshi sitan, neyai teng'eno, kijoki ashe oleng. Kake kijoki ake ena selenkei, entito ai, iyata enkanyit tukul amu kiyiolo, niata oltoilo tiang' oshiake amu ara nanu olenaang'. Ore nai ilo toilo nenata intabaya kidia ang' nimishuk. Ore enkae, enking'asia amu mayiolo pintirita. Anyoo naa sii ake pintirita neme iyiook oishooitie iyie? Iyie natonyorra ormurrani. Mayiolo ajo kanyoo naa taata intirakita. Ajo pae enchipai nikijing'ita naleng aim emusa ajo imbung'. Ai kijoito naa nai ore teeyie, shomo iyie naa ina shipai shomo ntabai ina ang'. Naa shomo tonyora ele murrani pee enyorru iyiook amu enimilo anyorru ina ang' nemikitumo nyoo, eeku emenuni iyiook. Emuku etito, are, uni, ometabaiki ile. Oi sidai enalang' enajipayiake, nataponarie duo Enkai olmarei lino. Kinturura tenayia naitutumo yiok, mekure duo kijo enkerai ai kijo enkitok. Torikinoi enkarna nasipai naji enkiniai, kake ijokini tumukurunye duo olashe. Naa teneyieri oltopia lemetii esukari, milipu enkutuk amu iyie naikash naata ilo. Kebaiki naa ormarei lang taata rinepuayie, nememirieki esukari peyie elai kule. Nemetumi sii esiai nagol ekishoming'i, metaa ijo mayieu 200 tenetumi. Naa tenesheta enkitok endaa mishetayie, miriamaki motonyi orkeek akwet. Eting'iria ng'utunyi peyie etii naa natii. Ore papa ino naa ipapa lino nejia etiu. Ebaiki naa nkishu inonok eenyu enkang inyi, pee iyamakinye olalashe lino enkitok. Keji meramatisho ena kiyiok kiba nkishu. Torripo enkutuk ino niramatisho. Mee nkapurani ng'uiki nkishu metalepo. Minteleki nkejek osofa aing'or isimui. Masher. Nidia ng'urunyi nashama irkeek lenyena. Shomo siyie ele nkitok ina nilo. Evans Records. Adolita, adolita entaisere ai nagira ailepu. Adolita kira lang'it polosie entaisere ai nagira ailepu. Adolita aishoritae enkanyit entaisere ai nagira ailepu. Adolita airukokino nkitoria entaisere ai nagira ailepu. Amu eilepunye Enkai olakira entaisere ai nagira ailepu. Sotua mekodoi endung'oto orpurkel. Meteleku tenemesidai dukuya. Ore paiteru enjeunoto tolmarei lang, niroroki ilomon oopuo oldonyio. Nejo ebaiki naa toki lasho etamode, naishori nkarn nemenare oltung'ani. Naaku okishi naata ntoiwuo, kake aibaitie tenkaraki kanisa. Naipang' alo aisina toloro lentim, etosomita erua maata eseriani. Neeku irkiyo lainei aoto enkure, netaa irpala lenkutuk ai endaa. Naitagol Enkai ajoki osinka lai, intagoloi amu etaa kiting'o orpurkel. Nabolu ororei oitagol enkishui ai. Adol eneba esupatisho enkarna ino. Adol ilapororani lintorio. Nkalifuni imiet empelati emukate. Oloti sinkirr imiet olenking'asia. Nagolu naa aisho enkisisa olchore lai. Amu meeta aikata enilaikino. Adolita, adolita entaisere ai nagira ailepu. Adolita kira lang'it polosie entaisere ai nagira ailepu. Adolita aishoritae enkanyit entaisere ai nagira ailepu. Adolita airukokino nkitoria entaisere ai nagira ailepu. Amu eilepunye Enkai olakira entaisere ai nagira ailepu. Eetae apa tormarei le Yakobo, toning'o, olayioni otii apa aidetidetani. Nirura tenkolong nabo nidetidet. Nitodol Enkai dukuya enye sidai. Ore etii ntare neliki lalashera nena naatodua tenkidetidet. Nejo adolita enkolong tenebo olapa, olakir 11 airukokino. Naitoki adol kiti irida lenkano, nerukokino orkulinyi oridati lai. Nejing olomil lalashera neibayu enkerai enkuso tenkaji eng'otonye. ntae enkang enang, etulusoyie enkewarie, netamana emanoyie. Kibayie ng'ole maishopo, maishopo osiligi, nikibayie emararoni, nanoto enkidimata, kiroro tonkutukie. Eji malang irpolosien, eilate enkiret orkuma, ashomo entorkurakeso. Olaimanani le Kepe, nereseny enkarna ino. Erorokinoto taa duo atang'amu lapurrak entiaki karibuni etii enkang intoyie. Yes. Yes. Sawa sawa. Yes. Asante, DJ. Asante. Niwakaribishe ninyi nyote katika ibada hii ya kumwaga Naomi ambaye ndiye bibi harusi. Na karibuni tuanze katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naombeni msimame. Kila kitu alichokiumba Mungu ni chema, kwa sababu neno la Mungu na sala hukifanya kitu hicho kikubalike kwa Mungu. Na sote kwa pamoja tukiri imani yetu ya Kikristo. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pondio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Amen. Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Kipuo aisoma ororei le Nkai eing'ua atua ina palai. Mlango ni wa 8. Tiatua mpalai oosinkolioitin ematua e 8. Mstari ni wa 6b. Enkereri. Na mstari wa 7. Wenkereri e 7. Na neno la Mungu linasema hivi. Nejo ororei le Nkai inji. Kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Amu ore enyorrata neeta engolon. Na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Naomba tusikie kwa Kimasai. Nejo amu ore enyorrata naa kegol enaa keeya. Ore olom netolo enaa enkurare. Ore nkiwuang'at enyenak naa nkiwuang'at enkima, enkima napejisho oleng tolang'at. Meer inkariak kumok enyorrata, nemeidim olairrag le nkare aawa ninye. Teneing'oru oltung'ani enyorrata too masaa pooki enkaji enye, naa kemenari tukul. Esai. Amen. Matoomon. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu uliye mwaminifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kukushukuru wewe kwa ajili ya neema yako na uweza wako ambao Mungu umetupa siku hii ya leo kuwepo katika ibada hii ya kumwaga Naomi Kimeshwa. Katika ibada hii tunatamani tukuone wewe, tuone ukuu wako na tuone nguvu zako zikitenda kazi ndani ya maisha ya watoto wako. Kwa utukufu wa jina lako, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, Yesu. Nawasalimu ninyi nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Pookin tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. Awali ya yote, nipende kumshukuru Mungu. Ore te pookin neisho Enkai enashe. Aliyetupa naishoo iyiook siku hii ya leo kwa neema yake. Enkolong e taata tempiris enye. Kujumuika katika familia hii ya Ole Kimeshwa. Pee kiaku tenebo tiatua ele marei lo Ole Kimeshwa. Kwa ajili ya kupeana ama kumsend mtoto wao Naomi. Tenkaraki enkishooroto enkerai entito Naomi. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha ninyi nyote. Metaa kitoomon intae oleng pookin. Katika tafakari ya neno la Mungu. Tiatua nkibiribira ororei le Nkai. Wapendwa, hii ni hatua mojawapo. Ore lanyor naa eroruata nabo ena. Ambapo nimesababishwa na upendo. Naa etuutua enyorrata. Kama tulivyosoma katika Wimbo Ulio Bora. Ore enaa enikisoma tiatua ilo sinkolio. Wimbo wa Sulemani. Osinkolio le Solomoni. Tunaona Sulemani anaizungumzia upendo. Negira apa Solomon aimaki enyorrata. Ametoa sifa mbalimbali za upendo. Neitai isipaarot napaasha enyorrata. Jambo la kwanza anasema upendo una nguvu. Nejo enedukuya ore enyorrata neeta engolon. Amevifananisha na baadhi ya vitu ambavyo mnavifahamu. Neitanyanyikieki esiana oontokitin niyiololo. Mfano, maji, enkare, moto, enkima. Vitu ambavyo kiuhalisia vina nguvu. Ntokitin naa tening'uraa nai naa naata engolon. Na vinatisha. Naa keitureisho. Mungu atusaidie. Metareto iyiook Enkai. Mvua ikinyesha mahali hapa. Naa tenesha nai enchan tenewueji. Gharika likitokea. Ore pee epuku enkukurrukur. Hakuna kitu kitakachobaki. Nemetii hoo nyoo naleku. Sasa upendo unazungumziwa kwa namna hiyo. Ore enyorrata negirai aimaki tina mua. Ya kwamba kitu kilichowaunganisha watoto wetu kukutana. Ajo ore entoki naitutumo nkera ang' pee etumo. Ambao bado ni wachumba mpaka sasa tunazungumzia. Naa keton kigira aimaki mpaka tenakata nji. Ni upendo ndio uliowaunganisha. Naa enyorrata ninye naitutumo. Uliowaunganisha. Ninye naitutumo. Kijana pamoja na binti. Orbarnoti we selenkei. Na ukitaka kujua upendo una nguvu. Teniyieu niyiolou ajo ore enyorrata neeta engolon. Ambapo Mwimbaji huyu anasema hivi. Naa ore enatejo ilo aranyani nejia. Upendo una nguvu kama mauti. Eeta engolon enyorrata anaa keeya. Mtu akishapenda, teneidipi aatonyor oltung'ani, huwa ni shida. Naa enyamali. Meeta ninye ajo ore inkonyek. Hata ukipapasa macho. Medol enyorrata nena. Upendo hawezi kuona hizo. Yaani ukiwa na makengeza. Teneaku duo iyata ina. Mtu kakupenda. Nikinyorru oltung'ani. Una mapengo. Iyata embenko. Una chochote kile. Iyata eng'orikinoto. Upendo una nguvu. Eeta engolon enyorrata. Mungu atusaidie. Metareto iyiook Enkai. Kwa hiyo watu wa Mungu, iltung'anak le Nkai, siku hii ya leo, ore enkolong e taata, tutapeana mtoto. Nikinchooyo oselenkei. Ambapo naa ake tunatambua upendo ndio uliowaunganisha. Naa kiyiolo ajo enyorrata naitutumo. Lakini katika maisha hayo, kake ore sii tiatua ena kishoi, ambapo wataendea, nagira aapuo ninche aalotoki. Tunatamani huo upendo uendelee. Niking'uar ina nyorrata pee elo aaku etii. Si mara ya kwanza, si mara ya pili wala ya tatu. Mee enkata edukuya ashu eniare ashu eneuni. Watu walikuwa wanaitana sweetie, ng'ai, ng'ai. Oipoto iltung'anak kulie. Lakini baada ya siku kadhaa, kake ore toonkuti olong'i, Mungu atusaidie. Metareto iyiook Enkai. Mambo yanabadilika. Nibelekenya imbaa. Zungumzie na Naomi. Egira ang'amaa Naomi. Ya kwamba upendo uliowaunganisha ajo ore enyorrata naitutumo mchumba wako uwe wa kudumu. Ntaaku enabikoo. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Metareto iyiook Yesu. Lakini jambo hili litukumbushe hata na sisi wanandoa. Kake ore ena nitadamu iyiook pookin oota enkiama. Lakini isije ikaishia tu ni upendo kwa wanandoa. Ntoo pee meeku ake enyorrata ake telelo. Lakini ni upendo pia kwa Mungu. Kake ntoo sii aaku etii enyorrata Tenkai. Upendo kwa ndugu. O enyorrata olalashera. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Teret iyiook Yesu Kristo. Huu upendo ulio na nguvu. Ntoo eaku etii enyorrata naata engolon. Uimarishwe ndani ya maisha yetu. Pee itibir atua enkishui ang. Ili peyie katika maisha haya tiatua ena kishui tuweze kumwona Mungu. Nikindim aatodol Enkai. Maana upendo amu ore enyorrata ni Mungu. Naa Enkai. Na Mungu ndio upendo. Naa Enkai enyorrata. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Yesu. Kwa hiyo katika maisha yetu, metaa ore tiatua enkishui ang, neema ya Mungu ituwezeshe. Ntoo eret iyiook empiris Enkai. Ili kuzidi kuwa na upendo. Pee kitumoki ataa loota enyorrata. Wa kindugu. Onoo lalashera. Upendo wa kirafiki. Onoo lchoreta. Na upendo kwa Mungu ambaye wenyorrata te Nkai mwanawe naa ninye naitayio enkerai enye. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Akatufia pale msalabani. Nenang iyiook tosalaba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema yako inatosha, nguvu zako zinatosha. Idip iyiook empiris ino, idip iyiook engolon ino. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo tumelisikia siku hii ya leo. Likitoning'o torkekun le taata. Hata kwa ajili ya jambo ambalo limetukusanya. Ore tenkaraki ina naiturruro iyiook tene. Uliozungumziwa mahali hapa. Pookin nairoroki tenewueji. Na nguvu. Wengolon. Iliyoko ndani ya upendo. Natii atua enyorrata. Ikapate kutuimarisha. Inchoo eramat iyiook. Ikapate kutuelekeza. Inchoo eutaa iyiook. Katika jina la Yesu Kristo. Tenkarna e Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini. Tomono iyie nikiro. Amen. Esai. Bwana Yesu asifiwe. Asante DJ. Ashe oleng. Bwana Yesu asifiwe. Mesisi Yesu. Bwana apewe sifa. Meishori Enkai enkisisa. Kanisa, naomba tusimame. Maitashoro kanisa. Tuweze kuwaombea ndugu zetu hawa. Pee kiomonoki kulo alashera. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwaminifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya watoto wako na wajoli wako ambao unawaandaa kwa ajili ya kuwa nyumba moja ndani ya maisha yao. Mungu, tazama kwa siku hii ya leo, neema yako iwafunike, nguvu zako ziwafunike na ziwaonekanie hadi siku ile ambapo umepanga wao kukutana kuwa nyumba moja. Ninakusihi Mwokozi wetu Yesu Kristo, uendelee kuwabariki, endelea kuwatunza katika maisha yao yote. Mungu akubariki na kukulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mchumba wangu yeye ni mtumishi wa Mungu. Wow. Na ni mwimbaji, kwa hiyo mimi nimeamua kumpa zawadi ya Tumwabudu Mungu Wetu. Hebu mpe mic atuimbie kidogo angalau wimbo namba 1 hapo. Yesu unipendae, kwako nakimbilia. Wow. Ni wewe utoshae, mwovu akinijia. Tapalara. Metii enkululu, metii nkaik. Mekure eeta enajo, endelea na zawadi. Mekure eeta enajo. Mi nachomwambia tu ni kwamba azidi kumtumikia Mungu, kumwabudu kwa roho na kweli. Ishoo taa embuku natii sinkolioiti ejokito, ore taa paisho naa kajo pee itum ake aserem Enkai niranyaki oltau tesipata. Kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana. Etii faida sapuk tenisiai Enkai. Na yeye mwenyewe ameona. Netadua ake sinye openy. Maana katikati ya maadui Mungu amemtetea. Amu ore tempolos ormang'ati netang'oroyie Enkai. Na kuna wengi walifikiri kwamba hatutafika hapa, lakini kwa neema ya Mungu na neema Mungu aliyempa neema ya kuwa mwimbaji, Mungu ametuvusha. Tapala milimu lelo. Etii apa irkumok lemeyieu nebau enewueji kake etejo ore naa tempiris o tengolon Enkai makewon netabautua enewueji. Mimi nachokuambia tuzidi kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Ng'otonye kitii ake mampai teserem Enkai toltau tesipata. Amen. Amen. Jamani, makofi mengi na vigelegele wakati anakabidhi zawadi. Yes. Wakipata picha ya pamoja, eoshitoi picha ya pamoja. Asante sana. Supat Enkai pooki kata. Ore naa meshomo enkata naa ke aitashe sinanu teniaba ormarei lenkang Ole Kimeshua ormasankwa kwa ujumla, tenkaraki zawadi nikinchorita entito ang. Idolta ena tito ajo isume, eshomo toi eneedo tenkisuma, nishoo yiok enkanyit neeku kinyor naleng ena tito oleng. Neeku naa ore enaang naa ena laramatak, neeku kiyieu ore entoki nikincho, kiyieu pee kincho nkishu pee elo aramat, amu kintanapita neyiolo esiai oo nkishu. Kake ore sii oltung'ani oisume, neeku kiata nareta nikincho pee elo aasishore enelo enkang alaputa lang, naa kelo ake nelo aiteru esiai. Naa ore zawadi nikinchorita, naa kiata enaa ormarei, aomonu irmasankwa pookin pee itashe tenkaraki zawadi nikinchorita ena tito ang. Nayaka yiok enkanyit oleng. Irmasankwa taa. Nekiata enkompiuta. Wanayo pia kompyuta. Nekiata photocopy printer. Eeta printer kwa ajili ya kutoa photocopy. Kiata printer scan tenkaraki esiai enelo kelo ake abol enkopis aendelea amu oltung'ani oisume. Wamemfanyia yote kwa ajili ya atakapoenda kwake atafungua ofisi moja kwa moja. Neeku ine naaji ake nanu anyor paabaiki amu etii naboisho ormasankwa o ntasati ormasankwa naata sinche sawadini enye tenkaraki entito enye. Nche emayian intae Enkai. Ashe oleng. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kina ntasati ormarei na irmasankwa. Kihula pookin nenkare naibor o nemdarara. Asante sana. Meeta zawadi sapuk nikiakitia iyie entito e yeyio, kake tang'amu ina kinyi nikinchoo iyie. Kinchoo iyie orkesi, paa enibaya, nilang'ilang'aki irpayian lino enkare, niyiaraki, niyiaraki shai tenedumunye asubuhi nelo siai, iting'o toi, niomonoki Enkai meshomo. Wow. Kiakitia sii iyie mpisai amu kinyang'akaki naaji ilo papa lino etejoito kinchooki nkishu, nikiyiolo ajo iyiolo ataramata, kake kinchooki sii mashinini, kitiakaki kinchooki desktop, nenda nikintodolutua tenewueji piilo aas esiai. Ore taa enda siai enaa enkompiuta, metejoki naaji ina scan, inatoa photocopy, inaeka colorless, lakini ukifika shangazi, kama akeyie entito taasa esiai, enkiteng nalep enda, ni zaidi ya nena tare 14. Kama talepo nkolong'i pookin. Amu enilo niasie tesiparoto, nikimayian Enkai. Nilep kurwa meeyie akata. Asante sana. Ore sii nena pisai amu kiata mpisai nikigira aisindikizie naduo jiko likiakitia iyie piilo aitasheki ilaputak lang enkare. Homo sii inyang'unye nkulie masaa. Amu kinchoo iyie enkoboi mejo mingil aiwazana naa ajo alo ainyang'u enkobo. Homo inyang'u masaa nilo apikie enkopis ino. Nyang'u emeza, nilo aiteleki kunda printer, ninteleki desktop, homo inyang'unye. Tuna shilingi 180,000. Ore taa sinche iyiook enaa intomonok ormasankwa naing'ua enkare naibor, nikiyautua 290,000. Wamama wa Masangwa kutoka Nkare Naibor wamekuja na shilingi 200,000 na shilingi 90,000. Kinchoo naaji enkang e papa nkishu. Wamekupa ng'ombe familia yenu. Shomo taranyu amu ore entoki etipat naitukito naa nkishu. Sawa. Shomo ranyu oleng tiatua ormarei. Sawa. Ore Enkai shomo sii ranyu mikitareto Enkai tiatua enkisiayiare enye. Sawa. Shomo mbung'a Enkai amu ninye entoki etipat. Amen. Amen. Mesisi Enkai. Amen. Kiyautua sii iyiook idia zawadi nikiata. Kore. Nelde orkabati lorkarash oitashe tidie wueji. Eldorok enaa kelodo? Elodo. Idoltata pookin naa mepuo nkonyek etii elukunya. Wamekuja na kabati la nguo lile pale jekundu. Kiata sii masaa natii ake ende wueji. Wamekuja pia na vyombo pale mnaona. Netii ilkarash otii elde kabati. Na kuna nguo pale kwenye ile kabati. Nikinyiang'akitia ake sii ninye. Wamemnunulia. Enaa nkanashara enyenak. Kama dada zake. Aomonu taa Shedrack peenyiku enewueji pee ejo sinye ororei le enashe kigira aendelea. Shedrack, naomba usogee kwa ajili ya kusema neno la shukurani. Ajoki taa ntae ashe olosho lai amu atadua ajo kinyorrinyorra naleng. Bibi anashukuru ameona upendo wenu. Amu ietuo tenkumoi. Mmekuja kwa wingi. Nintautua ake nkishu inyi naleng. Mmetoa mali zenu. Aisho ntae enashe naleng. Ninawashukuruni sana. Ore taa tena rishata naa kajoki ntae ashe oleng. Anawashukuru ninyi nyote. Iltung'anak pookin oetuo ele sirua. Watu wote waliokuja kwenye hii sherehe. Kitejoito ashe amu kitadua enyorrata inyi. Asante kwa kuwa tumeona upendo wenu. Ashe tenkaraki elotunoto inyi. Asante kwa ujio wenu. Ayiolo ajo kumok imbaa niatata inyi makeon kake itapala niponunu ena. Najua mlikuwa na mambo mengi na shughuli nyingi, lakini mmeahirisha mkaja kwenye hii familia. Kitejoito naa ashe oleng. Tumeshukuru sana. Ashe naleng naa kajoki enkamati pookin ashe. Asante na ninaishukuru sana kamati. Ajoki ntae ashe oleng. Niwashukuru sana. Kake kiomonoki empalikino teneeta nabo naaji netaa etong'oro toontae pookin. Lakini kama kuna mapungufu yoyote, tenetii ake oltung'ani otupurroitie endaa neipalikiki ake iyiook. Kama kuna mtu ameondoka bila kula, mtusamehe. Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.